sekaring tiarong arat towar kisung ajok towar nang patang piserak nonpu MLA Dorsing rong hangaphan kachuningri Phuloni habekro PSL APHLC kangdang lapen 6 schedule chirok tokamai kangni Kardom Liberta Life Thanbang Phi Sami Rini Mailin Timungpi Lasnon ang ton penberta Arju Ponitha Towar jongsi kemisen atowar ave pute kedam kewang kisung chitong nang koktiti Phuloni constituency ke parlo 3-star sikaring tiarong towar ka ve kisung ajo phirang ke phan chupapen MLA phan tuning report MLA phan ta chorolo athe sikaring tiarong aprang penta towar ki ik theglong lepin lang non bang towar nang wan pilo bonta towar nang kipia bang barla por nang pirong ajo ingha na towar mande towar nang PG pute ningkrenga por le nang pia sonte ingha na towar chehla chok plot jia porlo nona bang men ke sopulote kache ponjia phanta un e athe gari motor ke ponjia phananta kisung lapen osumara tum ke charle phan kidam jianta towar kisung lasi prabjin pen MLA ronghang sang ho bang nang batang piserak je phansi choningri padopon Phuloni pen bertalai pherangke pinchong rong pi report towar ali puke amen se towar chot ta towar ki ke chelat longli pinla nilitum bihek mane nilitum ke thek thek long lelang la pan jo la so towar ke sita nona bang ke towar nang le chit sta apora teng pe nang le ba ningkreng hunang le jo ni pe nilitum kitikuk ke bang kisung bang dokoglo atheke nilitum long nona bang ke barla sinang le rong se barla nang le rong ke no nilitum ke towar ke chelat ke dam ke bang ke kasik sak thidung hangjang lo apotsi MLA sarapan request lo chuningri lo atheke nilitum long atowar bang ke prabjin pen rabis mate send lever bananga thokji phansi chuningri lo mithangalong rialong chirai komji pute inglonga soan ningisi dopon lote chirai komunji Pini Phuloni constituency ke parlo habekro PS along mate habekro pathu klamalong APHLC chirok tokamai padopon bangsong mai long bang pliatum amen party penche osi APHLC along chipo ogdut Phuloni APHLC mai phu Dhoniram timong ka chephaem phu ponam mai along alohi man pen ka chitong dun APHLC kiripia mai phu je ai ka thar pen chinglok Rajesh Tiso Rajen Timung lapen pinangana raratum chitong dun Maya longa chithan pon APHLC atum jongsi hai he pute Karbia khai mate inglonga suatum virdapo Lasi ningi sipet dora APHLC atuma phan pahai pen Karbiang long chirai kom nang ji puta chithan pon Lasi poisa phan pathe thera ningi si do pen APHLC phan pahaina Anke kengsang asuatum ituma vorengang hoy nangke thia tuma phan inthan lapen ilitum inglonga sotum chirai lablong poputa chithan pon Phuloni pen bertalai phirangke pinchong rong pi report APSLC mass joining program lapen awareness program 6 schedule to the Constitution of India arona tengpasi pini ladak mai chingrulo ladak pini APSLC along BJP ten nang dunlo lapen Congress pa nang dunlo lapen independent pa nang dunlo kasi akhokpet kijapon akihay jay katharsar alangli intiret lapen ingtang kringpen alangli constitution alangli chini pa me posi wrong along atok ano kithandam kachipaduk pa na join si pini arni alangli long akhok asong japolong pini APSLC along si la BJP Congress ALTC kadok kabetum stami arni nang dunlo lapen mas joining lo lapen amit hanga party ke ahok kali pumathasi kaya parman kali pumathasi piniar ni sitami wrong asar pen sitami congress pen nang join dunlo lapen pini ladak constituency Phuloni habekro along chot kalisi habithung tuliram rong hang CM alangli wrong penamasi haladak pini mas joining haladak ta pini patulo alangli ilito phan nang kithan ki ahok pet ipak pen se alangli ki kitab kang chap lapen kitab ki pur pen se alangli ki ahok alam pen se ithan lo lapen ki kachinia japong anutina bang ku abang thi poso mara tuman se tami pini se tami ari nang achar de do aninga klong ang sang poso mara ka joini lapen imin hang alongli ilang joini si ilitum asar APSLC party president jai
son kot kay litum rinam etat teklong le kasi ituk kilak aratan sa tami Egypt defense sa tami Congress air defense tami army aminit as agency na pinyarni ilit maphan arnam ipang rumlok tapi ilitum ki template ke laki long le tik tak ke ABS sa second song tipo 1969 na ningkwan template long elo konta Congress atum nang nitum ki asama long sindutong tipo pinyarni hinonta biswa sarma silangan sa tami len patataking sa ngasukan si Piet ilit tumaphan ke do ng pamang hukrong Pini Berta Bangke, Lapon si Kangton Poniglo, Laing Bomta, Berta Live.